Nan dam cio hna maw? Lungli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawng kum 23 Vaupi ni 26 zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Thawai sac ralhrang checkgate pahnih mipi hriamtlaitu phu nih an kah, ralhrang 15 tluk an thi. Ṭhican peng kahdohnak ah sac ralhrang bawi Kuku ṭhet tel in minung 50 tluk a thimi ruak helicopter in an phorh hna. Phikun khuapi ralzam camp le sii-inn ah sac ralhrang nih jet vanlawng in bomb voi nga a thlak. Maṭaya Sachin Chauhtawng pawng ah kahdohnak a chuak, Pyusawṭhi ralhrang bawi pakhat a thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Ramchung thawng, Thawai sac ralhrang checkgate pahnih mipi hriamtlaitu phu nih an kah, ralhrang 15 tluk an thi. April ni 23 ah Tanintari ramṭhen Thawai peng ah ummi sac ralhrang checkgate pahnih cu mipi hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna tiah kan theih. Mipi hriamtlai phu nih luhhnawh in an kahmi sac ralhrang checkgate pahnih hna cu Thawai motor lam cungah ummi le Mechawng khua pawngah ummi checkgate hna an si tiah theih a si. Hriamngan le hriamhme he kan kah hna caah sac ralhrang lei minung 15 tluk an thi, hliam a tuarmi zong an tampi tiah Thawai pengkomh battalion pakhat chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak hmun ah mipi hriamtlai phu People's Defence Alliance PDA chungin minung 17 nih hliam an tuar. An lakah pakhat hi hliamfak ngai a tuar tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah aa telmi mipi hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna cu Thuwai Battalion pakhat, Dawni hriamtlai phu, DGRF le PDA an si hna tiah an langhter. Phekhawn khuapi ralzam camp le sii-inn ah sac ralhrang nih jet vanlawng in bomb voi nga a thlak. Karenni ramkulh Phekhawn khuapi ralzam hna umnak camp le sii-inn hna cu sac ralhrang nih jet vanlawng in voi nga tiang bomb a thlak tiah Phekhawn peng mipi hruaitu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 25 chun suimilam 12:45 tluk in chun suimilam pakhat le cheu tiang sac ralhrang nih voi nga tiang bomb a thlak caah sii-inn chung ummi mipi hliamhma a tuarmi an um. Siibawi pakhat le sayamah pakhat tel in minung panga nih hliamhma an tuar. Thawngfiang kan thei dih rih lo tiah Phekhawn peng mipi hruaitu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu zong hi jet vanlawng hna in an hel cuahmah liopi a si pinah Phekhawn khuapi um sac ralhrang pawl zong nih duhpaoh in hriamngan an kah tiah an langhter chih. Ṭhican peng kahdohnak ah sac ralhrang bawi Kuku ṭhet tel in minung 50 tluk a thimi ruak helicopter in an phurh hna. Sagaing ramṭhen Ṭhican peng mipi hriamtlai phu le sac ralhrang kar kahdohnak ah sac ralhrang ralbawi Kuku ṭhet tel in minung 50 tluk a thimi ruak cu helicopter in an lak hna tiah KIA le PDF phu fonh nih an chim. April ni 21 Ṭhican peng Tawma khua Marating ah sac ralhrang thazaang 100 tluk a rami cu KIA PDF ṭangṭi phu fonh nih an kah hna. Atu tiangin kahdohnak a fak rih tiah theih a si. Kahdohnak hi April ni 21 in kan thawk i April ni 24 tiang kan i kap. Hi nithum chung kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung 50 tluk an thi. Asinain ralhrang bawi Kuku ṭhet ruak tu cu April ni 24 ah Mi-17 bawmtu helicopter in an rak lak tiah mipi hriamtlaitu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 25 zinglei sang sac ralhrang meikhanghnak le hriamngan kahnak in Tawma khua, Marating khua le a pawngkam khua mipi khuasaknak inn hna cu an khangh dih tiah a chim. Sac ralhrang nih fighter jet hmang in hriamngan an kah caah mipi hriamtlaitu phu chung zong in hliamtuarmi an um tiah theih a si. Matthias Chinchoh ṭawng pawngah kahdohnak a chuak, Pyosawṭhi ralhrang bawi pakhat a thi. Mandalay ramṭhen Matthias Cinchoh ṭawng pawngah Pyosawṭhi ralhrang le mipi hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak, ralhrang bawi pakhat a thi tiah Tuci Serpent Force TSF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 25 zing suimilam 6 le cheu tluk ah MEC he fonh in Matthias Cinchoh ah rian a ṭuanmi Pyosawṭhi ralhrang cu mipi hriamtlai phu nih an kah hna i a hmun ah ralhrang bawi pakhat a thi tiah kan theih. Kahdohnak hmun ah aa telmi mipi hriamtlai phu fonh hna cu Tuci Serpent Force TSF, mipi palik People's Police le Mandalay ramṭhen sac ralhrang a dohdaltu phu nga fonh hna hi an si tiah an langhter. Sagaing ramṭhen ah sac ralhrang nih tualchungmi pakhat an thah, panga an tlaih hna, khua pasarih ah inn 450 an khangh. Sagaing ramṭhen ah sac ralhrang nih tualchung mi pakhat an thah, panga an tlaihkhih hna tiah SGG chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang rallam sialmi nih khua pasarih ah khuasaknak inn 450 tluk an khangh. Atu tiang inn khuachung ah an um peng tiah theih a si. April ni 21 ah Minmu peng in Mumin lei Sagaing peng Insa khua ah biaknak lei he aa pehtlaimi inn le minung khuasaknak inn khangh hram an thawk i April ni 24 tiang ah Insa khua ah inn 288 an khangh. Taungcia khua ah inn hra, Muta inn 40 le inn kua, Taungmyo ah inn 16, Yuatit ah inn 30 le inn sarih, Yuathawng ah inn nga le Dipeyin khua ah inn 50 le inn thum an khangh tiah theih a si. Dipeyin khua ah kum 44 tluk upa Ku Htun Htun cu sac ralhrang nih an hrem hnu ah an thah pinah tualchung mi panga an tlaih rih hna tiah theih a si. Zitaw khua ah tualchung mi pakhat sac ralhrang nih mei in an khangh thah, inn 170 tluk mei in an khanghpiak hna. Magway ramṭhen Paoh peng Zitaw khuami Ku Caw Lun cu sac ralhrang nih mei in an khangh thah. Mipi khuasaknak inn 170 tluk an khanghpiak chih hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. April ni 24 zanlei suimilam 1:45 tluk ah Paoh peng Zitaw khua cu sac ralhrang nih a voi nganak an luhhnawh i tualchung mi pakhat Ku Caw Lun mei in an khangh thah pinah mipi khuasaknak inn 170 tluk an khanghpiak chih hna tiah kan theih. Sac ralhrang nih Zitaw khua ah inn 170 an khangh. Kum 32 tluk upa Ku Caw Lun cu inn chungah an luhter i mei in an khangh chih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Zitaw khua hi inn 300 le inn hra umnak khua a si i sac ralhrang nih voi nga tiang an luhhnawh caah inn 20 tluk lawng a tang cang tiah theih a si. Salinci ah sac ralhrang nih tualchung mi pakhat an thah, inn 20 tluk an dah. Sagaing ramṭhen Salinci peng ah sac ralhrang nih tualchung mi pakhat an thah, inn 20 tluk an dah tiah tualchung mi pakhat nih a chim. April ni 25 zinglei sang ah sac ralhrang nih Sagaing ramṭhen Salinci peng Shwele khua pawng ah rallam sial in tualchung mi pakhat an thah pinah khuasaknak inn 20 tluk an dah, tualchung mipi a thong tluk hmunhimnak ah an zaam tiah theih a si. Mongyua in a rami sac ralhrang nih Shwehle khua tualchung mi pakhat an thah, a min le an thahnak nih an dothlat liopi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Mandalay ah motor puahkehnak a chuak, a mawngtu nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Chiamyata CC inn hnulei Mandalay Sagaing kalnak motor lampi ah motor pakhat puahkehnak a chuak i motor mawngtu nunnak a liam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. April ni 25 zanlei suimilam 2:20 tluk ah puahkehnak a chuah hi a si i motor mawngtu pa hi a hmun ah a nunnak a liam. Pakhat nih hliam a tuar, a motor zong a rawk dih tiah theih a si. Motor puahkehnak kong he pehtlai in theihfiannak zeihmanh a um rih lo tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna.